Mangpabanglo ti sidaen. Apay dagiti kasdiay ayan? Makapampalasa, kunam. Ay wen, kasdi Andres. Ay bulongna ket kasla lidda, a liddag. Ha? Kasla lidda? Ah, ammokon. Baka pan-aw. Nga agbalin nia nga pampabanglomo ti pan-aw met. Pambubong nga mabalin pay. Andres, awan la bibim tan, pagsagpokon, eh. Adda, nagdawatka la ngarud. Piduton, piduton! Ay, nagdawatka ti natengem, mangalaka pay la ti bibi. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Sa wakas, for the first time, makainala met tao. Nasayo ta. Dres! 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 Where are you? Hoy! Tuyak! Ano kayan? Apay, nagawkam ditoy? Numawatak met ti natengmo. Bagla ilingta, mamay. Kawan mo natungkot toy. Padala tadda, Regine, dapat Gine. Mabalin natan, Andres. Bagla adda saladko. Kainka mangalad diay a. Anak mo naimot. Alangan siak pay mag-aalam ay. Ngar plastic mo ta. Ikaw mangala. Ang pagikka garud. Ukis sa banat tuyo. Dumawatka, awan pay pagikkam. Ibaonnak pay. Maminsan la garud aginanataon, istorbom pay. Nia ket ni Andresen. Mantumo lang mangala, nagadu pay lang reklamona. Inka mangala, ania aldawen? Ukis sa banat tuyo, dumawat lang, nakaunget pay. Sige, guray kata. Mangitaktak, nagimas ti Pagikka na! Nia ket ti, pamula mangala, aging-unget pay laeng, kasla nauyong met. Oh. Apo ni mati pagkabilak. Si, pangalan ta asawa. Agreklamo ka pay lang. At least, inikkan ka ti pagkabilam. Wala ka muna aso na eh. Kaproba ka sitsaw. Less important. Aw! Aw! Isa ba na to yan? Oo. Agtala ka na. No kasta la taraken ko nga asaw, malmalwa nga dagusen. Malas ti pinagbiag ti kasta nga asaw. Kita ka garuden. Anak ni mangal ni, aldawen. Partakam, ah. Hay! Ay, bayag nga. Alwadam, baka kita babasit ti malam. Tagana nga adu. Minar ti dagayam. Oh, miatay. Ilingta la ti balinen, boy. Amoy sawsaw ti bugguong. Ha? Ima sa George. Ay, nagatuta. Solve man tao to yan. Ipakika man. Hoy! Alwadam ta la, ah. Baka pati bulong nag-ugkutam, Mike. Matay ata na. Uray ka met ni Andres. Lakay anak ko, sanga-sanga na amin nga rumot ko, dak mo tara ramitay. Pag-utot ko pa amin ato. Ang tagtubon. Dres! Dres! Ay, yung sama tao. Dres! Dres! Hey! Ukis ti sabanan. Tattala makay na tao, nagadu laki nga istorbon. Maminsan agindayon ti bigat. Mario Joseph. Oh, tuya, apay, ah? Tattaka met gayam, di ka sumsumbat. Ammok ti lantamon. Dumawat ka man ti nateng, ah. Madi nga nateng, Andres. Adi koma pangpabanglo ti sidaen. Pangpabanglo ti sidaen? Apay dagiti kasdiay ayan? Makapampalasa, kunam. Ay wen, kasdi Andres. Ay bulongna ket kasla lidda, a liddag. Ha? Kasla lidda? Ah, ammokon. Baka pan-aw. Nga agbalin nia nga pampabanglomo ti pan-aw met. Pambubong mabalin pay. Madi nga pangpabong, Andres. Ti bulongna diay, nalapad ken atiddag. Atiddag? Nalapad ti bulongna? Wen. Ah, ammokon. Unas ti bagbagam. Sakto, aday, ni Mas aday, gamin, adda asukarna gamin unas, eh. Kasla unas. Madi Andres, nagtangaka metten. Eh, kasla pagay lang aday, kasta ni, kadiddag. Kadakkel, kasta ni. Makatangaka met kaniak, oras sika, di mamumula naganna. Kasla katayag. Wen. Kasla pagay. Wen. Nalapad ti bulongna. Wen. Pandan. Aday, pampabanglo, aday. Pandan ti bagbagam. Nia met ati Andresen, nagbulmullong metten. Ay pandan ket pangpabanglo ti kua, aday, napoy. Idamdamagek, ay pangsidaeng nga papamanglo. Adda? Apunay kan. Tattay tanga, tatta, mullong man taon. Ay, kasla kasdiay? Wen, isu ata, Andres, tumpak. Oh, kasta, kana naganna ata. Wen, isu ata, Andres. No naganaos, tunglab. No nagangaw, tungro. Nana ti kastoyen aya. Nagadu mangitaktak ti balayen, tatta la makainana tao. Ti tawag ta, tanglad, madi nga tunglab kada tungro. Awanen, natungro ta utakmon, balanit. Inka agalan, subrekkan. Alangan siak pay ti agala. Aluadam, ha? Baka matay ata, baka napudot ta imam. Pagkutem. Sika ti mangala, napudot ti imak, manigbalin, agtungro ata. Mariusip ata ti kunkunakon kay. Pagutom, ha? Mano, tallaw? Oy. Apay kasta kayo? Ni, di ba? Nagpuskol. Oy. Mangala ka la maysa kasta. Oh. Ay, daramotna. Sam itugkol. Adda tanglad yon. Apay, awan ti parangak garud, awan pagmulaak. Mabalin mo di paso, eh. Ay, unya, paso, mabalin. Mariusip. Di kay lang agmula metten. Bangla to, ni. Uri ka? Apay kas ti babaem, nay? Minulaam met ti buti ti araken, nay. Pinaguppa mo pay. Makain-inom nga di papaya, kala nga madiak pa inumin. Binerdimon, sayang. Ay na. Tawtawagen dati nga kua, papaya pur. Pur! Kupat sa ngalan eh, alangan mo tallo, di ka to di maysa tallo. Unya. Matayatan. Matay. Sinaktamon ni, pinisi-pisimon. Masaktan. Siyempre, oh, masaktan, kinargaam ti buti eh. Ngumata, agbiagata. Nagadu nga pambansimon ka nga gawiden, nakaadawat ka la garuden. Mariusip. Pero bilibak ti anaramid mo, anay. Padawatan ka tumulan, no dabualan. Sige garud. Anak garuden. Kan apay sa kaya mo, pag-utam, iyakar mo si balayo ata, nay. Napisilim kayam, nay. So, pag-utam mo lang, ano na? Ay, no, subliak. Namisan, ah. Tumatak. Okay, Dres, thank you. Tanglad. Mariusip ti kastoy nga biagen, apo. Ni, litad. Naglakala kami nagmula, ket di ta pay makamula. Mariusip. Ni, okay sabanan, inibusnan sa amin nga bunga na dyan. Magsardeng agalan. Hoy! Apay, madikan sa mabain nga agsardengay. Inibus mo mata bunganan. Hoy, ratuya, nay. No pansin ta ni Mal. Agsardeng kan, anay, kinaibusin, nay. Itidaan na met, ah. Antay, nay. Basit ka lang ala, nay. Uy. Basit ata, basit ata. Siak agarbis, kastoy lang adaw. Sika, pinunumon. Nay, sayang, ah. Ano met ten, ah? Agibati ka met ti, kua mo, si Daem, nay. Anay? Palinatan niya. Ipasungal nga kumamin, mangkasta ka pay laeng. Istuatan, kagawiden. Nakadungamom. Ngurugay! Aray ko! Sabana tuyoy. Dres, ala bibimtan, pagsagpo ko ni. Kisi-, Adda, nagdawat ka na garud. Piduton, piduton! Ay, nagdawat ka tinatengen, mangala ka pala ti bibi. Talaga nga pagpupudutan da, bigbigat pay laeng. Piduton mata, boy. Ay, namati nga. Sabana tuyen, dumawat ka pay bibi, nagalangan swerte man. Oh, hindi masabiagay. Dres, piduton natin yun. Nag-dirty. Uh-oh. Dres, gusto natin. Thank you. I like your style. Okay, si sabana jay, naka-English man. I like your style. Andres! Thank you! I'll be back tomorrow. I shall return. Oh!